Wunpawng numsha ni, yen man grup grup htim kasa roi rip ai hkrum na, anhte hpe sa shamyit, hpyen majing gaw kadai wa rai ta? Dinghku kata manggang gaw hpya lu hpya sha nga, manu dan ai ramma ni, lagut kanya tai ma sai, hpyen majing gaw ga ni nang hpang hkrit hpa numsha hte. Wunpawng numsha ni, kasi majan hta hkrat sum mat mat na hkyen nga, anhte a shawng lam yawng myit nsin htuk hkrit tsang hpa rai nga, dinghku shagu grap nsen myit pri hte pring nga, sutgan yam nga ma wa sai, hkup htawng ginhkrang myit wa ai, hpyen majing gaw ga ni nang hpang hkrit hpa numsha rai. Mungkan kani namhpam pat jasan ninghkap masat nhtoi nawku lamang. Mungkan kani namhpam pat jasan ninghkap masat nhtoi nawku lamang hpe, 2024 ning Jun shata 26 ya shani, Myitkyina ginwang Na Yang buga mare hta, KBC kawn, woi awn hpaw ninghtan dai, KBC MNSJ Na Yang jawng hta angwi apyaw galaw la lu sai. Nawku garai nhpang shi yang, sa du ai shawa ni hpe, Chang Mu Pat Jasan Dabang a sagu nnan ni kaw nna, hkumhkrang shingni atsam madun dan mat wa sai. ချောင်းဦးတက္ကသိုလ်ရဲ့ ရှေ့တန်းတိုက်စစ်သော ဘောလုံးကစားသမားလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ လူကတော့ ကိုယ်စားပြုဖြစ်ပါတယ်။ ယခုလို နေကောင်းကျန်းမာလာတဲ့ KBC နှစ်ချစ် ကိုးကွယ်ယုံကြည်မှုအပြင်မှာ နေ့စဉ်အသက်ရှင်တော်မူသော နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြားကြားရင်း အားကစားနည်းသော်လည်းကောင်း စိတ်အသက်တာအတွက် ရောမများကို ထင်ရှားစွာ အသက်တာအသစ် ဖြစ်စေနေသော ဒီလို ရှင်းလတာ မစ္စတာ ထောက်ဆဲအောင် ဖြစ်ပါတယ်။ Hpawng hpaw chyum ga hte akyu hpyi ai lam hpe, Tingnyang up Sara Num La-u Hkaw Sui kawn woi awn nna, nawku lamang hpe hpang wa sai. Shachyen shaga ai lam hte World Anti-Drug Days labau hpe, KBC ningtau amu maju, Rev. Lahpai Zau Ra kaw nna tsun sang nan dan sai. Anti-Drug Day, mungkan kani namhpam pat jasan masat, ninghkap masat nhtoi byin wa ai lam gaw, dai ni anhte yawng chye nga ai. Ndai majan kaba lahkawng byin ai, Miwa mung hte e, anhte Sinna mungdan, ndai English hte Pindit ni, Miwa hte majan lahkawng na, shawng nnan gaw anhte, ndai English hte Miwa majan byin ai. Dai hpang gaw anhte Pindit hte e, Miwa majan byin ai. 1839, 1842 ning hta e, English hte Miwa ndai kani majan byin ai, kani majan byin rai shaloi gaw, Miwa masha ni law law kani ya tai mat wa ai. Dai ni du hkra pyi tsumra mi gram la ya mat wa. Ndai kani namhpam mung gaw n loi ai hku rai nga, ndai hpe e, anhte shamat kau lu na matu mung n loi. Dai gaw she, ndai 1856 ning, 1860 ning hta e, anhte Pindit hte Miwa, ndai mung kani majan hta malang bai byin ai. Ndai majan hta mung, ndai mungdan, Pindit mungdan gaw Miwa hpe e grai u nyem roi hku galaw ai. Kani hpe Miwa mungdan ting gaw tara shang dut sha lu na matu, taktik anang ni galaw. Rai shaloi Miwa hte ndai Pindit ni majan byin, English hte Miwa ni majan byin ai hpang e gaw, anhte mungkan rapdaw kaw na, ndai gaw n mai sai, kani ngu ai gaw, dai ni masha hpe shamyit ai, mungdan hpe jahten shaza ai, dinghku hpe jahten shaza ai hpan rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan rapdaw kaw na, kani hpe ninghkap gasat ra sai, ngu nna, 1987 ning, Jun shata 26 ya shani hta e, mungkan gaw kani namhpam hpe ninghkap ai. Kani namhpam a byin wa ai akyu hpe e, anhte gaw chyawm ninghkap ra ai. Dai majaw, Jun shata 26 ya gaw mungkan a kani namhpam ninghkap masat nhtoi re, nga nna, 1987 hta e, ndai hku na chyawm masat ai lam hpe e, mu lu ai hku re. yungwi ninghkring kaba rai nga ai Gareng Gadim kawn mahkawn hku nna shang lawm n-gun jaw ai hte, Mungkan ninghtoi jawng hte ချောင်းမူး ပတ် jasan dabang na sagu nnan ni kaw nna sakse hkam ai hta, ကျမ အနည်းငယ်သက်သေခံချင်လိုပါတယ်။ ကျမ ဒီချောင်းမူး ဘဝတက္ကသိုလ်သင်တန်းကျောင်းမှာ ရောက်ရှိတာ နှစ်ခါဖြစ်ပြီပေါ့နော်။ ဒီပထမတစ်ခေါက်ကတော့ 4 လနဲ့ အချိန်တိုအတွင်းနဲ့ အိမ်ကိုပြန်သွားခဲ့တယ်။ ကျမပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာ ပြန်လည်တစ်ခါ မူးယစ်ဆေးဝါးကျေးကျွန်ဘဝတွေကို ပြန်လည်လဲကျခဲ့တာဖြစ်တယ်။ ပြန်ပြီးတော့ ကျမဆုတောင်းခဲ့တယ်ပေါ့နော်၊ ဘုရားရှင်ဆီမှာ။ Dai ni sakse hkam mayu gaw, shi sha mung ndai kaw nga ai mali lang rai sa ai jawng hta mung, masum lang ngu na hta gaw, ntsa de wa mat timung, laklai galai shai lam n nga ai ya ndai kalang mi gaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung alak mi hkam la lu ngu na hkam la lu ai. ခရီး ကြွေးကြိုင် ရီတာ ညီဖုံဖုံ ပြို တငိုင်း မော်နေ ကောက်ရီတာ လပိုင်း ကောက်ရီတာ ပူညီငွေပါ ကျုံ တငိုင်း ပင်နေ ချုံတုကအော ငါ ချောင်းမူး ကျုံ ကြိုင် မော်ရ ကျုံ လော တယုံ ငွေ စမော် ဟဲ ကျုံ မ ကြွေး ကျ တစံ တူ လော ကို ငွေ ရှော နေ မန်းစော် ကျေးဇူး ကံ မော်ရ လိုက်လို့ ဒါ အခင် ရှင်း နေ ဇော်ရှု ကျ ညို ရှု အလွန်အကျွံ စံ ဇော်ရှု လိုက် ကံ လော စမော် ငွေ ရှော လော နေ ခရီး မန်းစော် ကျေးဇူး ကံ မော်ရ အလုံး မူ နိုင် လုံး အင်း ည ယော ထိုင် လော ဂီတ ချို ဖဲ အေ လော ဒါ စွန် ငမ် တော် ကို စမော် ကျုံ မော် အဲ ငါ ညင် ရှောင် စွာ ကျူ ပေါ် ဒါ ကျ ညို ရှု ရှောက် ကြောက် ခံ ယူ တော် စမော် ညီ ယော ညီ မန်းစော် ဒါ ကျုံ မုံ တန် ညီ အဲ ဆရာ ပင် ညို ရှု ဒီ ကြောက် တီ စမော် ဟောက် ထော နေ မ ကို လိုက်လို့ ဒါ အခင် ရှင်း နေ စ ကြောက် ချော စ နေ အလုံး မူ လမ်း မူ ဆုံးဖြတ် ယော ကြောက် ခံ ပြု တော် ကို စမော် ကရှိ ချော လော ငယ် လော အမျိုးသမီး အလေး မ စ နေ ကြောက် ရှု ညီ စမော် ပြည်နယ် ကျရှော့ ယော လော ပြိုင် တ ညင် ရှောင် ညီဖုံဖုံ ပြို ရီ မော် ရ အဲ အကျူ ပေါ် တုံ တီ က ချော လော ကရှိ ဟိုက် ချက် တေ လန်း က ကွန်ပျူတာ နေ ချော ကြောက် ရှု လော တ ငမ် တော် စမော် ဟိုက် တ ညင် ရှောင် အဲ အကျူ ပေါ် မော် တီ က ဇော်ရှု တ စ က မ ကီ က စ ညံ တငိုင်း ပင် စေ က စ ယ တယံ တေ မန်းစော် ဒါ ကျုံ မုံ တန် ယ တ ကဲ ကံ တွေး စော် ရှေ အေ ကို စ စေ ခံ မဲ စ ကဲ ဟိညော ငွေ ကို တငိုင်း ပင် နေ မန်းစော် ရှမန် ကျေးဇူး တီ ပါ ကျုံ Hkra sum ai lam ni grai nga wa sai, tinang myit mada da lam ni hte, ndai kani nanghpan hte sha hten run kau ai, yawng, dai hku sha byin kau ai, tinang grai galaw sa na ngu myit da timung, ndai wa majaw ai hpa mung n lu galaw i ya, nhpaw nang de nga ni, yawng mung, ja wa tinang a prat hpe atsawm sha gaw gap na, tinang prat hpe, dai Madu a mungga hte sha mai na re, kaga hpa hte mung n mai ngu ngai, ndai kaw na, dai ram mi, Karai Kasang mai kaja lam hpe sakse hkam ai hku re. KBC amu madu rai nga ai Reverend Hpau Yawng Tu Mai kawn yawng a matu hkum tsup ai hku akyu hpyi ya sai. Karai Kasang a mying ningsang hpung shingkang galu kaba chyoi pra a htu nga law. Anhte hpe yubak kaw na hkye mawai hkrang shaw la ai Karai Kasang, kaning re, kani nang hpa ma, yubak a Satan a gyit hkang ai kaw na mung, anhte hpe shalawt la ai Karai Kasang na Madu rai nga ndai. Ya dai ni mung, anhte mungkan kani nang hpam pat jasan ninghkap masat nhtoi, Karai Kasang gaw anhte nawku daw jau sit shang nga ga ai re. Mungkan ting ninghkap ai kani nang hpam, Karai Kasang wa e, anhte mung n ra sharawng ai hte, anhte a uhpung uhpawng kaw na, anhte mungdaw, anhte nawku hpung, anhte dinghku, anhte langai hkrai kaw na, pat jasan kau lu na, jasan kau lu na matu mung dai ni, kamsham let Karai Kasang kaw mung anhte nawku daw jau sit shang ai rai nga ga ai. Anhte a shahpyit yubak mara n hkup n tsup re, yubak mara ni mung raw dat yeng seng kau ya nna, Karai Kasang anhte hpe shaging shadan tam woi ya, chyeju jaw shaman ya mi. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe KBC ningtau ningbaw lang ai Rev. Lagang Sahkawng kawn hkaw tsun ai hta. Kaning dai ni na zawn re nhtoi hta mungga ang ai gaw, chyeju dum na zawn mung n nga wa re. Ndai mungkan nanghpam ninghkap nhtoi masat i, World Anti-Drug Day. Ndai nhtoi mung n nga yang, grai hkrak na wa, ya gaw nga ra taw nga. Ndai nhtoi n nga yang gaw, ya na zawn re na yu ngwi ninghkring ni mung n hkawn ra na re. Mahkawn ma grai pyaw ai i, anhte Lashu kaw ndai hpung shawa hpawng shaloi, ndai Shama Gaidim, ndai pat jasan mahkawn hkawn ai shana, anhte ntsa de lung hkra rai na, saka lawm ai rai nga. Ngu mayu gaw, ndai nhtoi ndai gaw, n nga yang gaw, grai rai na manu na baw gaw rai nga, ya gaw nga ra taw nga ai i, mi anhte ningtau mung du, ndai nhtoi hpa majaw byin wa ai lam, dai tsun nga ai, nga ra taw nga ngu ai ndai gaw, anhte a matu yawn hpa langai mi rai nga ai. Rai nga, hpa mi rai rai, dai ni anhte ndai zawn e na hkrum zup lu ai, Karai Kasang a chyeju rai sai re. Ndai nanghpam gaw, n kaja lam gaw anhte yawng i, laklak lai lai ndai nau wa tsun n ra sai i, anhte kadai mung chye. Rai tim, lu yang gaw grai mu ai da. Ngai mung lu yu na kun ngu myit ai. Rai yang she, ngai gaw Waimaw kaw na re. Anhte Waimaw ga kaw e, ndai lasha langai mi, nanghpam lusha sha lasha langai mi tsun ai. Ndai kani gade mu ai lam, i, ndai nanghpam lusha, ndai sha yang gade daram pyaw ai lam, shi tsun nga ai. Jahtum e shi hpa tsun a ta nga yang, ndai lusha ndai hkrup sai kaw na gaw Madu Yesu pyi n lu hkam na re nga tsun ai. Yesu pyi n lu hkam na re ta? Dai majaw ngai lu yu na kun ngu yang, hkrit nna, Yesu pyi n lu hkam ai baw re nga majaw gaw, n kajam ga hku rai nga, moi anhte ji woi ji wa ni i lu ai ram la na sai, ngu myit ai. Rai nme, ndai n kaja lam hpe i, kachyi mi gaw tsun na le i, dai Chyum daw gaw myit anhte tingnyau hpra ma wa hti ai, Ehpesu laika daw kaba 1 hte daw kaji 23, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 e ndai hpe mahta na hku re. Dai ni anhte mungkan ntsa hta e majan gasat ai hpan lahkawng nga ai, nga tsun ma ai. Software hte hardware ngu ai. Hardware ngu gaw ya na zawn e na i, shana shana rai jang ngoi, nbungli hte, laknak ndai kaba hte, nhtu hte, ndan hte, ndai ni gaw hardware i, laja ai hte, laja ai hku na gasat hkat ai. Na software ngu gaw grai si mani ai hku nna, shinggyim masha shada da, mungdan shada da, amyu langai hte langai shada gasat hkat ai, grai si mani ai hku nna. Rai ndai hardware hku na gasat ai ndai gaw, masha si timung, myit masin gaw n si ai da. Ya ndai mungdan, ya na zawn e na mung mare masha ni garu ai i, alang lang rai sai le. Myen mung na ndai labau hpe yu yang e, moi jawng ma prat, daksu jawng ma ni prat, 800, aye hkyin nga ni ya, ya dai ni na ndai ni, moi byin ai aten hta mung e dai machyu pala hte gap sat hkat ai rai nga, hardware hte di ai, gade myit masin n si ai, sha bai aprut wa, ndai software ngu gaw, grai si mani ai da, myit masin de du hkra shang ai i, n-gun re da, grai n-gun ja ai. Ndai gaw anhte ndai nanghpam lusha mung i, ndai software ngu ai, ndai masa re hku rai nga. Anhte shinggyim masha hpe hkumhkrang si shangun ai sha n rai i, myit masin du hkra si shangun ai. Dai majaw ndai Mahte laika daw ba 10 daw kaji 28 hta hpa tsun a ta nga yang e, hkumhkrang hpe sha sat kau lu nna, myit masin hpe n sat lu ai wa hpe hkum hkrit u. Myit masin hte hpawn, hkumhkrang hpe ngarai mung de jahkrat kau lu ai wa hpe mahtang, grau na hkrit nga mu, nga tsun ai. Dai gaw Karai Kasang hpe tsun ai rai nga. Yan e shinggyim masha shada da gaw, ya na zawn e na gade daram ma mi gap sat hkat ai rai timung e, myit masin hpe gaw anhte n lu sat hkat ai. Karai Kasang gaw ndai myit masin hte hkumhkrang kalang ta ngarai mung de lu jahkrat gaw, ya ndai ga ni nang hpa mung, ngai yawng gaw ndai Karai Kasang zawn zawn she rai nga, myit masin du hkra sat kau ai rai nga. Ndai lusha jang gaw hpa n kam galaw mat ai. Aga shaga gaw grai pyaw ai. Aga shaga grai pyaw ai. Byawng mat na zawn nga, myen ga gaw lake gaw jabu hpyi yawng pyaw re, jabu gaw lake hpyi yawng pyaw re. Byawng mat na zawn nga ai. Dai daram dai hku, ndai yiza ga sumtsaw ga she sa tsun yang gaw, yiza 1000 ya nai. Ga grai pyaw ai. Rai timung, dai gade n na yang, bai lusha, bai lusha rai pyi ai. Ya de ndai wa sakse hkam ai. Grai madat pyaw nga ai, grai na n-gun lu nga ai. Anhte numsha ni mada, htup pang wa na, lachik zami yawt dai yaw, hpe mut tet tet hka, gye yawn yaw da. Rai timung, na na n hkam, bai sa wa, bai sa wa. Dai wa hpa majaw ta nga, myit masin du hkra ndai chyung mat ai. Ndai rai nga. Lusha chyeju shakawn akyu hpyi ai hpe, Rev. Sahkung Hkawng Lum kawn hpyi ya let, KBC ningtau mung maju Rev. Lahpai Zau Ra kawn shaman ya ai hte, mungkan kani namhpam pat jasan ninghkap masat nhtoi nawku lamang hpe kabu gara galaw la ngut sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.